Tara guys, game 3 tayo. Talo tayo ng game 2, no? Grabe kalaban kasi natin doon. Pero ayos lang, ganun talaga. O-offlane kalaban natin, so wala to, tabla to, no? Pag ganito. Ayun, pumasok na. Ito, tara! Level gap tong kalaban natin, lambot, oh. Lusaw eh. Level gap tong kalaban natin na to. Nalusaw tong ano, BK na poison arrow. BK lang. Tara. Okay, BK lang. Patay na yan. Sipa! Uy! Taklang putya yung DL ay sumipa. Kuha. Nice. Okay. Napapalagang ko na yan. Ay, sumipa nung DL, no? Parang timang. Nagawa nun. Sana may regen ulit. Yun. Neswerte ka nga naman, no? Basag. Tara. Basagin ang gate. Okay. Huwag niyong pakialaman yung dragon. Sakto yan. Tara, basag lang tayo guys, no? Eto na lang DL. Okay, DL lang. Si Checo, ano daw nakalagay sa title nitong kumag na to? Tara! May title ka pang ano pampapangit Bah, umasag nasisiraan na ng buwan. Lusaw ka brad, poison araw ka, di mo ba alam? Landiyo ka naman Tara! Tara! Sige! Tara! Tara! Pucha! Kala mo di kita mamanu-manuhin? Atras, di ba? Atras siya eh. Ito, MG. Ito. Lusaw na naman to. Tara! Huwag yan DL, kunat yan. Ito na poison arrow. Yan, ito, patay na. Sa poison arrow to, lusaw to sigurado. Diba? Malulusaw yun, na poison yun eh. Alang, wala tayong regen. Ito pa si Chekwa. Wala tayong regen guys, lag pati. Nangyari. Kuha, dragon, nice. Sayang wala kasi tayong makuwang regen, no? Butas na ba yan? Butas na pala to. Papatay na tayo rito. Nice. Para sumabay ako sa dragon, no? Para nakahit pa tayo. Mali rin eh. Sablay! Dito ulit tayo umabot. Bali, ganun talaga eh. Ayun, tara. Ito, MG. Gusto ka. Wala lang potion arrow, sayang. Naku, sayang yun. Ito, MG. Nice. Nice. Ano mo di kita tatangkin? Tara. Pal naman itong Biki. Mamatay na rin yun. Basta konti. Nice. Swerte nga naman, no. Tara. Ano ka ngayon? Bagong heal to, brother. Sumuko sila. Sa bagay, gap kasi sila, guys, eh. Pero kunat din nila, Isipin mo, yung 560 na bigay, tsaka 574 na AMG, no? Napo-poison arrow natin, hindi kaagad nalulusaw. So, ibig sabihin, ganda build nun. Kargado rin. Yung guys, 2-1 tayo. Nakabawi tayo. Dalawang panalo natin, puro suko lang, no? Walang magandang laban na natapos. Yung game 2 lang yung magandang laban, talo pa tayo. Tara, game 4 tayo, guys. Tara.